צאלט מיר צאלט מיר די גמרא. אונז האלט אינמיטן פלאנטשקענען און פלאנטשקענען. אונז האלט מיר די גמרא דף ע"ג עמוד א'. וחכמים אומרים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש סליחות ספאנסער, רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בר' משה אירי, אויך די מאן רבי סוחר וועבער האט געספאנסערט לעילוי נשמת זיין ברודער הילד special נאמען, דוד בן ישי, ס'איז עטליכע פערציג יאר זייט ער איז נפטר געווארן, אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו, אויך יעצט ביינאכט איז די, דאס איז יעצט ביינאכט, בייטאג כ"ז איז געווען די יארצייט פון רבי שאול הוטרער, anybody אין באבוב מסתמא געדענקט אים נאך, רבי שאול בן רבי אברהם האט נעבעך נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, האט אויפגעטון א געוואלד, זאל די תורה זיין לעילוי נשמתו. ע"ג עמוד א'. ס'איז געשטאנען אין די משנה, וחכמים אומרים, די בשר איז טמא, מגע טריפה שחיטה, in other words, מען שעכט אפ, מען שניידט אפ נאך שעכטן די מאמע א פיס וואס האט זיך ארויסגעשטעקט, האלט ר' מאיר ס'איז אזוי ווי א רעגולער נבילה, די חכמים האלטן ניין ס'איז נישט אזוי ווי א רעגולער נבילה, ס'איז אזוי ווי א רעגולער טריפה שחיטה, אבער לכאורה איז שווער, זייט ווען איז א טריפה טמא? ס'איז נישט אזוי ווי א נבילה, ס'איז אזוי ווי א טריפה, טריפה דארף נישט זיין טמא, פרעגט די גמרא טריפה שחיטה מי מטמא איז דא עפעס א טריפה וואס ווערט טמא? איז גמרא ענד יא ס'דא אזא זאך ס'זאל זיין טמא כדאבוה דשמואל דאמר אבוה דשמואל טריפה ששחטו מטמא במוקדשין מדרבנן איז דא א טומאה ביי קדשים in other words א בהמה וואס מ'האט געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין מ'האט געטראפן ס'איז געווען א טריפה even though ס'איז נישט קיין דין אזוי ווי א נבילה ס'איז נישט מטמא קיין חולין פארוואס נישט ווייל ס'איז מ'האט עס געשחט'ן אבער לגבי קדשים איז עס יא טמא מדרבנן און ממילא זאגט די משנה אויב א בהמה האט געהאט complications ביים געבוירן, די עובר האט ארויסגעצויגן א האנט און מען האט גע'שחט'ן די מאמע און נאכדעם האט מען אפגעהאקט די אבר, איז די אבר האט א דין אזוי ווי א טריפה שחיטה ס'איז מטמא בשר קדשים אויב ס'גייט touch ן, אויב אזוי די עובר איז קדוש פאר קרבן איז די רעסט פון די פלייש גייט זיין טמא וועגן די חלק וואס האט זיך ארויסגעשטעקט, אבער טאמער ס'וואלט געווען חולין וואלט עס געווען אזוי ווי די רעגולער פלייש ס'וואלט געווען טהור לגמרי. געשטאנען די משנה, חכמים האבן זיך געטענה'ט דארט מיט ר' מאיר און זיי האבן געזאגט, מה מצינו בטריפה, what's the actual דין ביי א טריפה, ששחיטתה מטהרתה, אז די שחיטה גייט save ן ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה נאכן שטארבן, even though די שחיטה גייט נישט מתיר זיין ביי אכילה. אויב אזוי אף שחיטת בהמה תטהר את האבר, זאל שעכטן די בהמה מתיר זיין די אבר ס'זאל נישט ווערן קיין די נבילה, even though ס'איז אסור באכילה. האט ר' מאיר געענטפערט צו די חכמים, ניין, דו קענסט נישט ארויסלערנען קיין אבר פון די עובר פון די דין פון א טריפה, ווייל מ'זעט טאקע אז די שחיטה פון א טריפה ראטעוועט די בהמה אליינס, but די אבר, די עובר, איז א next generation, ס'איז נישט קיין חלק פון די גוף, ווער זאגט אז ס'וועט ארבעטן דארטן אויך? ס'איז דא א ברייתא יעצט מיט א similar give and take, אביסעלע מער ברייט. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא. אמר להן ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט צו די חכמים, וכי מי טהרו לאבר של זה מידי נבילה, לויט ענק, ווער האט מטהר געווען די עובר פון ווערן א נבילה, שחיטת אמו די שעכטן די מאמע, אויב די שעכטן ארבעט אויף אזוי טוט אזויפיל, אם כן תתירנו באכילה זאל מען עס אפילו קענען עסן, אויב די שחיטה טוט אויף ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה, זאל עס ארבעטן אפילו מ'זאל עס קענען עסן, ס'זאל completely נישט זיין קיין נבילה, היות עס זענטס מודה די אבר בלייבט אסור באכילה, נאר פארוואס האלט עטס אז ס'גייט ראטעווען א נבילה, אדער אדער, it's black and white, אדער איז העלפט שחיטה אדער העלפט עס נישט קיין שחיטה, און אויב ס'העלפט זאל עס ארבעטן all the way, אויב ס'העלפט נישט זאל עס בלייבן אזוי ווי א נבילה. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו ר' מאיר, ניין ניין, הרבה מצילת, מ'זעט אסאך מאל די שעכטן די מאמע פון טומאה קען ראטווען על שאינה מגופה, יותר מגופה, מ'וועט זען אין די גמרא exactly וואס דאס מיינט, אבער מ'זעט אזא זאך אזא יסוד אזוי ווי אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, זיך אויף זיך אליינס קען מען נישט קעיר נעמען, פאר א צווייטע קען מען יא אויפטון. שהרי שנינו, ווייל אונז האבן נאך געלערנט אין א משנה אז חותך מן העובר שבמעיה, אז מען שניידט, א מענטש קען אראפשניידן א חלק פון די עובר שבמעיה וואס פון די בהמה, ער לאזט עס איבער דארטן אינעווייניג, ער האט אראפגעהאקט א פיס, ער לאזט עס אינעווייניג אין די מאמע, מותר באכילה, עס ווערט אויך מותר מיט שעכטן פון די מאמע, פארוואס? ווייל וכל בבהמה תאכלו, למעשה עס ליגט אין די מאמע מעג מען עס עסן. אבער מן הטחול, אויב און מן הכליות, אויב מען שניידט די מאמע, נישט קיין עובר, מען שניידט די גרויסע בהמה, מען שניידט ארויס א kidney, אדער מען שניידט ארויס די spleen, even though ס'בלייבט אין די זעלבע פלאץ אינעווייניג, אסור באכילה אלץ אבר מן החי, זעהט מען אז די מאמע פאר זיך איז נישט אזוי לייכט אזוי ווי די עובר. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס האט ער דא געזאגט, וואס איז געווען די ענטפער פון די חכמים צו ר' מאיר? אמר רבא, ואמרי לה כדי. ס'דא, האט רבא געזאגט, טייל ווילן זאגן ניין ס'נישט געווען רבא, נאר ס'איז געווען כדי. ס'דא א מחלוקת אלעמאל אין די ראשונים, ווען מ'זעט די ווארט כדי וואס מיינט עס? טייל ווילן זאגן אז it's like אין טאראנטא איז דא א קאמפאני וואס הייסט No Name, פון אסאך גוטס, די נאמען פון די קאמפאני איז No Name, I guess זיי האבן זיך געמוטשעט מיט א נאמען און ס'איז געווארן No Name. so טייל ווילן זאגן כדי, ס'איז אן א נאמען, ס'איז נישטא קיין special נאמען פאר דעם. אנדערע זאגן ניין אז די אמורא האט געהייסן כדי, ס'איז געווען א נאמען פון א מענטש. ר' סטעפאנסקי האט געזאגט אז מ'האט געפרעגט אמאל איינער וואס טוסטו פאר פרנסה? זאגט ער ער שרייבט סיפורי צדיקים. פרעגט מען פאר וועלכע קאמפאני? זאגט ער די און די קאמפאני, די גרויסע קאמפאני וואס שרייבט סיפורי צדיקים. פרעגט מען וועלכע צדיק באשרייבסטו יעצט? דו דארפסט פארשטיין, איך שרייב די מעשות. די צדיק, וועלכע צדיק? ס'דא א special מענטש, that's his job to match די story to די צדיק. איך קום אויף מיט די מעשות, that's it. So דאס איז די כדי, ס'איז אן א נאמען. אבער חסורי מחסרא והכי קתני, אזוי, ס'פעלט אביסל פון די ברייתא, אזוי דארף מען לערנען. Now, מ'גייט זען אין די ברייתא, גייט לערנען אז מ'האט גע jump ט צו די מסקנא, די end result, די end תירוץ פון די וואס די חכמים האבן געענטפערט, און it didn't bring די דין הדברים צו די מסקנא ביז מ'איז אנגעקומען צו די צו די line. Imagine אזוי ווי ליינען די last chapter of a book, פאר די הייבסט אן די book, די ווייסט שוין די end פון די מעשה, so האסט אויסגעלאזט אלע וויכטיגע פעלער. רבי אברהם מרדכי מלאך האט געזאגט אז אין פוילן האט מען געזאגט ס'איז געווען א אלטע איד, האט מען געפרעגט וואס הערט זיך, האט ער געענטפערט וואס הערט זיך? ברעכט דיין קאפ הענט און פיס. מ'האט אנגעקוקט אויף די לאקער, וואס איז יעצט געשען? וואס ביסטו געווארן צעווילדעוועט? זאגט ער, וויאזוי וואלט געגאנגען די שמועס? לאמיר imagine, וויאזוי גייט די שמועס? וואס הערט זיך? ענטפער איך ברוך השם. וויאזוי, וואס טוט זיך סתם אזוי די משפחה? ברוך השם. וואס טוט זיך מיט פרנסה? Pretty good, pretty good. דיין יונגסטע זון איז ווי אלט? 20. אה, ווי איז ער? אה, איז אין די און די ישיבה. אה, איז שוין א חתן? ניין, נאך אביסל. מ'דארף זיך זען עפעס טון, יא יא. אה, יענקל האט א טאכטער. יא, okay, איך מיין ס'איז נישט פאר מיר. אפשר דאך. ס'איז נישט פאר מיר. איך זאג דיר ס'איז גוט. Okay, איך בין נישט ready יעצט. נעקסטן טאג רופסטו מיך אויפן טעלעפאן אינמיטן די ארבעט, האלא, האסט איבערגעטראכט? רופט מיך צוריק אין א וואך. א וואך שפעטער, non stop. און צום סוף נאך 7 וואכן, I'm gonna be fed up. וואס, וויאזוי גייט זיך ענדיגן די שמועס? כ'גיי דיר זאגן, גיי פון דאנעט, צעברעך דיך קאפ, הענט און פיס. ממילא זאג איך דיך right away, איך שנייד אויס די גאנצע זאך, איך שפאר מיך די tolls, איך שפאר מיך די taxes, I'm going straight to the point, ברעך דיך קאפ און פיס. So דער ברייתא האט דא אויסגעשניטן די גאנצע give and take, און געגאנגען גלייך צו די end. אבער איך האב געזען דארט נאך האט ער צוגעברענגט רבי מרדכי מלאך דערציילט דארט אן אינטערעסאנטע זאך, רבי חיים קרייזווירט, דער רב פון אנטווערפן, איז פון 1947 צו 1953 איז ער געווען אין שיקאגא, כ'מיין מ'האט געוואלט אויפנעמען אלס רב דארט, כ'בין נישט זיכער וואס איז געשען דארט, אבער על כל פנים, ער האט געוואוינט אין שיקאגא יענע תקופה די זעקס זיבן יאר, און ער האט געוואלט ווערן א citizen, איז ער געגאנגען צו די judge און געשמועסט מיט די judge, די judge האט אים אויסגעפרעגט, און איז מורא'דיג נתפעל געווארן פון זיין ישרות, פון זיין שכל הישר, כ'ווייס פונקטליך what triggered him, but האלא, דו דארפסט נישט דורכגיין די גאנצע process, איך מאך דיך א citizen. Okay, האט אים זייער שטארק באדאנקט. פרעגט ער אים, וואס איז די main זאך, זאג מיך די מערסטע זאך וואס דו ווערסט נתפעל פון אמעריקע, און וואס איז די ערגסטע זאך וואס bother ט דיך פון אמעריקע? האט ער געזאגט, די main זאך וואס איך ווער נתפעל אז אויף יעדע דאלער שטייט In God We Trust. און וואס bother ט דיך? זאגט ער אז די גאט איז די דאלער. איז טאקע, די עולם גלייבט זייער שטארק אין גאט, אבער די גאט איז די דאלער ממילא דאס האט מורא'דיג געהערט. מענין לענין. על כל פנים, אמר להן ר' מאיר, ס'איז חסורי מחסרא והכי קתני, אמר להן ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט צו די חכמים, מי טהרה לאבר זה מידי נבילה, וואס האט געראטוועט די אבר פון דעם טמא פון די נבילה? שחיטת אמו וואס מ'האט גע'שחט'ן די מאמע. אויב אזוי, אם כן תתירנו באכילה, זאל די שחיטה העלפן אפילו פאר מ'זאל עס מעגן עסן. יעצט עטס זענטס אויך מודה, די פלייש פון די אבר בלייבט אסור באכילה. דאמאלס פארוואס האלט עטס that it will save him מידי נבילה? אמרו לו, האבן די חכמים געענטפערט, טריפה תוכיח, כ'וועל דיך ווייזן אז ס'דא א דין טריפה, ס'איז אסור, א טריפה טאר מען נישט עסן. אבער מיט דעם אלעם, די שחיטה גייט save ן, קיין נבילה גייט עס נישט ווערן, ששחיטתה מטהרתה מידי נבילה, די שחיטה גייט ראטווען מידי נבילה, ואינה מתירתה באכילה, עס גייט אבער נישט העלפן אז מ'זאל עס קענען עסן. So even though די שחיטה העלפט נישט מתיר צו זיין באכילה אויף אזויפיל, קיין נבילה גייט עס נישט זיין. אויב אזוי די זעלבע זאך דא. ווייל דאן האט ר' מאיר געזאגט לא, מ'קען נישט צוגלייכן די אבר פון א עובר צו די דין פון טריפה, ווייל כי טהרה שחיטת טריפה עושה, ווען מ'רעדט וועגן די בהמה אליינס קען עס טאקע ראטעווען פון די טריפה, עט ראטעווען פון ווערן א נבילה, דבר שגופא, מ'רעדט פון די בהמה אליינס, תטהר את האבר, עט זאל עס אויך מתיר זיין די אבר, דבר שאינו גופא, א עובר איז something else, a completely different social security number, ממילא גייט עס נישט ארבעטן. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, יא, ס'איז כדאי אז די שחיטת האם זאל ראטעווען די אבר פון די עובר, ווייל הרבה מצילת על שאינו מגופא, יותר מגופא, א זאך וואס איז external קען עס אויפטון מער ווי די זאך אליינס, שהרי שנינו, ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה, חותך מן העובר שבמעי, ווען מען שניידט אפ א שטיקל פון די עובר בשעת נאך אינעווייניג, און מען לאזט עס אינעווייניג אין די freezer דארטן אין די מאמע, איז מותר באכילה, ווען מען גייט שעכטן די מאמע איז די גאנצע בן פקועה מותר אפילו די זאך that was separated, that was severed, איז אויכעט מותר. אבער מן הטחול און מן הכליות, ווען מען שניידט פון די בהמה אליינס, די kidneys אדער די spleen, און לאזט עס איבער די זעלבע פלאץ אינעווייניג, אסור באכילה בלייבט עס אסור. So זעהן מיר, די שחיטה קען העלפן פאר חלקים אפילו אויף די גוף פון די עובר מער ווי די בהמה אליינס. די יוסן זעהן מיר אז די שחיטת בהמה העלפט מטהר צו זיין די בהמה אליינס פון טומאת נבילה, איז ביי די פאל פון די טריפה, עס ווערט נישט מותר באכילה, גיי זאגן די זעלבע זאך וועט ארבעטן ביים שעכטן די מאמע, זאל עס ארבעטן פאר די עובר, ס'זאל די שחיטה גייט העלפן ס'זאל האבן א דין ווי א טריפה even though ס'בלייבט אסור באכילה. תניא נמי הכי, נאך א ברייתא וואס איז זייער similar, אמר להן ר' מאיר האט ר' מאיר געזאגט צו די חכמים ס'איז ממש כמעט copy paste, רבי סטעפאנסקי רופט עס א freebie, ס'איז מ'זאגט חזרה און ער שפארט זיך זיבן שורות פון דארפן מסביר זיין. וכי מי טהרו לאבר זה מידי נבילה, ווער האט מתיר געווען, ווער האט מטהר געווען די איבר מידי נבילה, אמרו לו האבן זיי געזאגט שחיטת אמו די שעכטן די מאמע. האבן האט ר' מאיר געפרעגט אם כן תתירני באכילה זאל די שחיטה העלפן אפילו מ'זאל עס מעגן עסן, אמרו לו האבן די חכמים געענטפערט טריפה דוכיחא אז ס'ארבעט נישט אזוי, ששחיטתה מטהרתה מידי נבילה, די שחיטה ראטעוועט טאקע מידי נבילה, ואינה מתירתה באכילה אבער ס'איז נישט מתיר באכילה. אמר להן האט ר' מאיר געזאגט ברענג נישט קיין ראיה פון א טריפה צו די עיבור, ווייל אם טיהרה שחיטת טריפה עושה, טאמער די שחיטה לגבי א טריפה וועט העלפן די בהמה אליינס, און די שעכטן פון די גאנצע בהמה איז מטהר את האבר המדולדל בה, דאס איז א נייע זאך מען האט נאכנישט געהאט, לאמיר זאגן ס'דא א שטיקעלע פלייש that's three quarters amputated, ס'שאקלט זיך דארטן אראפ, ס'איז כמעט disconnected אבער ס'איז נאך אלץ connected, so ס'איז disconnected but it's still somewhat connected, even though ס'הייסט אויך אזוי ווי א טרייפה איז אסור באכילה, אבער דבר שהיא גופה, דאס איז אלץ א חלק פון די גוף פון די בהמה אליינס, אבער מילא דאס וועט ווערן מותר, ס'וועט נישט ווערן, ס'וועט האבן א דין ווי א טרייפה נישט קיין דין פון נבילה, אבער תטהר את העיבור שאינה מגופה איז completely א different social security number, אויב אזוי ווער זאגט ס'וועט ראטעווען ס'זאל בלייבן נאר א דין פון א טרייפה? אמרו לו האבן די חכמים געזאגט ס'איז כדאי די שחיטת האם זאל העלפן די עיבור, ווייל הרבה מצלת על שאינה גופה יותר מגופה, שהרי שנינו ווייל אונז האבן שוין געלערנט, חותך מן העיבור שבמעיה מותר באכילה, אלץ בן פקיר, און מיד חולה מן הכליות פון די בהמה אליינס, אסור באכילה איז אסור באכילה. so מ'האט דא דערמאנט א אבר וואס שאקלט זיך that's כמעט disconnected. זאגט די גמרא, אמר רבי שמעון בן לקיש, כמחלוקת, אזוי ווי ס'איז דא מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים בעיבורין לגבי די איברים פון א עיבור וואס איז ארויס פון די רחם פון די מאמע, טאמער די שחיטה ראטעוועט מידי נבילה אדער נישט, כך מחלוקת באיברין, די זעלבע מחלוקת גייט אויך זיין ביי א אבר פון א בהמה אליינס אויב ס'איז כמעט אינגאנצן אראפגעהאקט. לויט די חכמים גייט שעכטן די בהמה מטהר זיין די אבר וואס שאקלט זיך וואס הענגט כמעט אינגאנצן אראפ ס'גייט נישט האבן קיין דין נבילה, לויט ר' מאיר גייט די שחיטה נישט מטהר זיין פון די טומאה. ורבי יוחנן אמר, excuse me, רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט מחלוקת, מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז ביי אבר דעיבור, ביי אבר פון א עיבור וואס קומט ארויס בשעת די שעכטן, דווקא דא האלטן די חכמים אז די שחיטה קען מטהר זיין די אבר, אבער די אבל ביי אבר דבהמה, ווען מ'רעדט וועגן א אבר וואס שאקלט זיך וואס איז כמעט אראפגעריסן פון די בהמה אליינס, דברי הכל איז אפילו די חכמים מודה אז שחיטה עושה ניפול, א נייע יסוד, די שחיטה מאכט עס אזוי ווי ס'איז שוין אראפגעפאלן און געהאט disconnected פון די בהמה בשעת ס'האט געלעבט, און ממילא האט עס א דין אזוי ווי אבר מן החי, אבר מן החי גייט נישט ווערן מותר מידי נבילה, נבילה, ס'גייט נאך אלץ האבן א דין נבילה, איינמאל די בהמה איז געשטארבן גייט דער disconnected אבר האבן א דין אזוי ווי נבילה. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דרבנן, וואס איז די reason פון רבי יוחנן און שיטת חכמים אז זיי האלטן אז שחיטה גייט נישט מטהר זיין א אבר וואס שאקלט זיך פון א בהמה אליינס, even though זיי זענען מודה אז די שעכטן די מאמע גייט מתיר זיין די אבר פון די עיבור פון ווען מ'האט געשאכטן די מאמע, so רבי יוחנן מאכט א חילוק צווישן די צוויי, האי די אבר פון די עיבור אית ליה תקנתא בחזרה, רבי יוחנן גייט לשיטתו אז א עיבור וואס האט ארויסגעשטעקט די האנט קען ווערן צוריק מותר אויב ס'לייגט צוריק אריין די האנט inside, even though it was outside, טאמער האסטו עס צוריקגעלייגט inside, ווערט עס מותר, אויב בשעת די שחיטה איז געווען אינעווייניג גייט עס זיין מותר. גראדע מ'האט אפגעפרעגט רבי יוחנן, אונז האבן שוין געהאט ס"ח עמוד ב', אבער דאס איז געווען זיין שיטה אז ס'איז נאך דא א תקנה מ'קען עס נאך פיקסן, ס'זאל ווערן מותר מיט די שחיטה פון די מאמע אויב ס'ליגט inside. אויב אזוי אפילו ווען ס'איז נישט אריין, גייט די שחיטה העלפן אויף אזויפיל, since there is a return policy, עט עס העלפן אויף אזויפיל אז קיין נבילה עט שוין נישט עט שוין נישט ווערן, די שחיטה גייט אויפטון אזויפיל ס'איז נישט קיין נבילה. אבער והוא דער אבר וואס איז מדולדל אפילו דאקטער קארנגאלד גייט עס אויך נישט צוריק לייגן, לית ליה תקנתא בחזרה it's so disconnected it's a full amputation it's גייט עס נישט גייט עס נישט ראטעווען מיט די נבילה ממילא גייט די שחיטה פון די בהמה נישט העלפן at all עס גייט נישט מטהר זיין ס'וועט האבן ווייטער די דין פון א נבילה. ווער זענען דאקטער פאר די non-members? הייב זעלבסט זאלסט נישט וויסן. א גוטע דאקטער, א גוטע דאקטער. מיתיבי, האבן געפרעגט א קשיא פון רבי יוחנן אויף א ברייתא, אונז האבן דערמאנט אויבן, אמר להם ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט צו חכמים לא, מען קען נישט ברענגען קיין ראיה פון א טריפה צו א אבר וואס קומט ארויס פון א עיבור, ווייל אם טיהרה שחיטת טריפה עושה, ווען מען רעדט וועגן די טריפה רעדט מען וועגן די בהמה אליינס, ואת האבר המדולדל בה רעדט מען ווייטער פון די בהמה דבר שגופה, ס'איז פון די בהמה אליינס, אויב אזוי תטהר את העיבור גייסטו וועלן מתיר זיין וועגן דעם די עיבור דבר שאינו גופה, עד כאן הברייתא. אבער וואס זעסטו פון דא? ר' מאיר האלט בפירוש אין די ברייתא אז די שחיטה גייט מטהר זיין א אבר המדולדל, א אבר וואס שאקלט זיך, א אבר וואס איז כמעט אינגאנצן disconnected, ס'איז נישטא קיין דין נבילה. נאר פון דא באמת וואלט געווען כשר, וואלט שווער געווען אפילו לויט ר' יוחנן, סיי לויט ר' יוחנן סיי לויט ריש לקיש, ווייל ריש לקיש האט געהאלטן די מחלוקת וואס איז דא ביי די עיבור איז אויך ביי אבר המדולדל, דאס הייסט אז לויט ר' מאיר גייט די שחיטה נישט מטהר זיין א אבר המדולדל, און דא שטייט בפירוש די שחיטה גייט מטהר זיין די בהמה אליינס און אפילו די אבר המדולדל עט אויך נישט זיין קיין דין נבילה. עיין ג עמוד ב', און די גמרא זאגט יעצט אבער פארוואס טאקע איז עס שווער נאר אויף רבי יוחנן נישט אויף ריש לקיש, בשלמא לר' מאיר'ס ווערטער פארשטיי איך לרבי שמעון בן לקיש, even though ריש לקיש האלט אין ר' מאיר אז די שחיטה גייט נישט מטהר זיין א אבר המדולדל, קען איך זאגן די ווערטער זענען געזאגט געווארן אין די ברייתא אז די אבר איז יא ריין, די אבר המדולדל איז ריין, לדבריהם קאמר להו, ר' מאיר האט און ער זאגט צו די חכמים, איך אליינס האלט אינגאנצן אנדערש, אבער לויט ענק, לדידי, לויט מיך ר' מאיר, לא שנא אבר דעיבור ולא שנא אבר דבהמה כי הדדי נינהו, נישט קיין חילוק אין, איך האלט ס'נישטא קיין נפקא מינה צווישן א אבר וואס די עובר האט ארויסגענומען פון די מאמע'ס בויך, צו א אבר פון די בהמה אליינס וואס שאקלט זיך און איז כמעט אראפגעבראכן, ביי ביידע גייט זיין די הלכה גלייך, די שחיטה גייט נישט מטהר זיין. אבער לויט ענק חכמים, even though עטס דינגט זיך מיט מיר און עטס האלטס א אבר מדולדל, א אבר וואס שאקלט זיך איז א חלק פון די גוף אליינס גייט יא מותר ווערן דורך די שחיטה, על כל פנים ס'זאל נישט זיין קיין נבילה, אבער ביי די עובר זאלט עטס מיר מוחל זיין אז די שעכטן די מאמע זאל נישט העלפן, ס'איז א separate entity, פארוואס זאל עס ווערן מותר דורך שעכטן די מאמע? קומט אויס קען מפרש זיין די ברייתא לויט ריש לקיש אלס א מחלוקת פון תנאים, אבער אלא לרבי יוחנן קשיא, לויט רבי יוחנן איז יא שווער אויב יעדע איינער איז מודה אז א אבר מדולדל ווערט נישט מותר בשחיטת אמו, וויאזוי האט ר' מאיר געזאגט אין די ברייתא אז ס'ווערט יא ריין און ס'האט נישט קיין דין פון נבילה? אלא זאגט די גמרא איתמר הכי איתמר, אויב ס'איז אמת אז ר' שמעון בן לקיש און רבי יוחנן קריגן זיך און די הסבר פון די מחלוקת התנאים איז זיכער געווען אזוי די מחלוקת. די גמרא גייט ענטפערן, אין הכי נמי, אונז האבן גוט געלערנט, ס'איז נישטא קיין מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים לגבי די אבר המדולדל די אבר וואס שאקלט זיך, אבער נישט אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען אז יעדע איינער האלט לחומרא אז ס'איז מטמא, נאר פארקערט ממש, אפילו ר' מאיר וועט האלטן אז ס'איז מותר. אמר רבי שמעון בן לקיש כמחלוקת בעיבורים, לגבי א עובר וואס שטעקט זיך ארויס פון די מאמע'ס בויך אויב די שחיטה איז מטהר פון די נבילה, כך מחלוקת באיברים אזוי איז זיין די מחלוקת לגבי די אברים פריער געווען די מחלוקת אזוי ווי ביי איברים אזוי איז ביי די עובר, יעצט גייטס פארקערט אזוי ווי ביי די עובר אזוי איז זיין די מחלוקת ביי די אבר פון די בהמה אליינס, לויט די חכמים גייט די שחיטה העלפן אפילו פאר די אבר וואס שאקלט זיך פון די נבילה, לויט ר' מאיר גייט די שחיטה נישט מטהר זיין פון די טומאה. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט מחלוקת מחלוקת פון תנאים איז נאר ביי אבר דעיבור פון די וואס גייט ארויס פון די רחם האם פאר די שחיטה, אבל ביי אבר דבהמה ווען די אבר פון די בהמה אליינס שאקלט זיך לדברי הכל גייט אפילו ר' מאיר מודה זיין אז אין שחיטה עושה ניפול די שחיטה גייט נישט מאכן כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן און ס'איז totally disconnected בחייו פון די בהמה נאר ס'איז נאך אלץ א חלק פון די בהמה אליינס און ממילא גייט די שחיטה העלפן אז ס'זאל נישט ווערן טמא מדין נבילה. לויט דעם גייט ר' מאיר אין די ברייתא האלטן אז די שחיטה איז מטהר א אבר המדולדל פון א בהמה אליינס, ס'וועט שטימען נישט לר' מאיר לדבריו פון די חכמים, נאר ר' מאיר אליינס גייט אויך אזוי האלטן. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, מאי טעמא דרבי יוחנן אליבא דר' מאיר, וואס איז די reason פון רבי יוחנן לויט די ווערטער פון ר' מאיר אז די שחיטה זאל מטהר זיין א אבר המדולדל פון א בהמה even though ער האלט ביי די עובר איז עס נישט אזוי, גייט ער מחלק זיין אזוי. היי, די אבר וואס שאקלט זיך מגופו איז פון די בהמה אליינס, ממילא איז included אין די שחיטה, ס'וועט ווערן טהור מיט די נבילה, ס'איז א חלק פון האסט געשחט'ן די בהמה, די 90 פראצענט פון די בהמה, גייט א פיס וואס איז כמעט disconnected אויך ווערן מותר. אבער והאי די עובר, לאו גופא איז not included און ממילא גייט די שחיטה נישט העלפן. אז מ'רעדט וועגן א חלק א יא א חלק נישט, אין סו א ספר בנציבות ההלכה ברענגט ער דארטן א נידון באריכות לגבי די סכנה, די גמרא זאגט מ'זעט להלכה, די סכנה פון מאכלים וואס ליגן אונטער א בעט און מ'איז געשלאפן אויף דעם. חזל זאגן אז ס'איז שורה אויף דעם א רוח רעה און ס'איז זייער זייער הארב. ברענגט ער א bunch פון שאלות ווי דאס קען זיין נוגע. ס'איז דא אזוי, א coach bus, מ'זיצט אויף א coach bus, מ'פארט אויף א נסיעה אין פוילן, און די עסן ליגט אונטן דארט אין די, אין די, אין די, די, יעדער שלאפט אויף די coach bus, נישטא קיינער וואס שלאפט נישט אויף די coach bus. על כל פנים, די די פעקלעך ליגן אונטן, די עסן ליגן אין די cargo compartment, און מ'שלאפט on top. איז that a problem? זאגט ער ניין, דאס איז נישט קיין שאלה. צוויי אנדערע floors, no issue, אזוי ווי ווען דו שלאפסט on top פון די kitchen, גייט נישט אריין אין א אוהל, אבער ער זאגט אז היות ס'איז צוויי אנדערע floors, אנדערע רשות, נישט קיין שאלה. אויך נישט. ס'איז אנדערע רשות, ס'איז אנדערע floors, איז נישט קיין שאלה. א airplane ווען די עסן איז אונטן, אויך נישט קיין פראבלעם. אפילו ווען דו זיצט אין די airplane אין economy, אינטערעסאנטע שפאלט, אין economy די עסן ליגט אונטער די seat איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל חזל זאגן מתחת למיטה, ווי דו שלאפסט, דו זיצט שלאפעדיגערהייט, שלאפסט זיצעדיגערהייט, that's not a issue. זאגט אבער first class קען מען ליגן ממש. so ווי איז די עסן? די עסן איז אין די cargo. די cargo איז נישט קיין פראבלעם. okay, so אפילו א airplane, א regular economy איז אויך נישט קיין פראבלעם ווייל ס'הייסט נישט ס'הייסט א כסא ס'הייסט נישט קיין מיטה. די first class היות מ'קען שלאפן איז עס יא א פראבלעם קען עס זיין איז עס א פראבלעם. איז יש מקום להחמיר. זאגט ער ס'דא נאך וואס זאגן אז די אייבערשטער זאל דאס האבן. ברענגט ער נאך פון ספרי פון תשובה ספרים אז א מ'זעט נאך א reason וואס מ'קען מיקל זיין ווייל א בעט אויף א שיף איז אויך נישט קיין פראבלעם פארוואס? ווייל כישוף קען נישט שולט זיין אויף וואסער. די airplanes וואס רוב צייט זענען איבער די איבער די וואסער, ממילא איז אויך נישט קיין קען מען מיקל זיין אויף דעם, אבער היות ס'איז נישט א גאנצע צייט, ראוי לבעל נפש שיחמיר אין first class ווען ס'איז נישט אין וואסער, איז א פראבלעם. אונטער די בעט קען זיין א issue. די דיין איז זייער, וואלווי דיין איז זייער שטארק מחמיר. ס'הייסט א בעט? כ'הער. זיכער נישט קיין בעט, so. אבער זאגט ער וואס איז יא נוגע? יא, און קיין זייער שטארקע שאלה. דאס איז א famous שאלה פון ר' משה ביק, איינער קען פרעגן ר' משה ביק אז שטייט דאך אז די שכינה רוה אויף די קאפ פון א חולה, די מענטש אויף די lower בעט אין קעמפ האט fever, so מען מעג שלאפן on top, ווייל ער שלאפט on top פון די אייבערשטער. זאגט אים יענער איז א חולה ווייס איך נישט, אבער דו דארפסט זיכער האבן א רפואה שלימה. פרעגסט מיך אזעלכע שאלות, איך ווער א שארפער. על כל פנים, אבער וואס נוגע פאר אונז, זאגט אזוי, ביי עסן וואס איז אונטער די בעט, האלבוועגס אונטער די בעט, האלבוועגס נישט אונטער די בעט. זאגט ער, אויב ס'איז א solid, קען מען אפשר אפהאקן, און אפשניידן די חלק וואס ווערט אונטער די בעט, דאס וועט זיין אסור, וואס איז נישט וועט נישט זיין קיין פראבלעם, but ביי א liquid, אזוי ער ברענגט פון ר' יוסף ליבערמאן, ער איז געווען די רב פון שומר החומות אין ירושלים, סאדיגערער רב אין ירושלים, על כל פנים זאגט ער אז ביי א לאך וואלט זיכער געווען א פראבלעם, ביי א נאסע זאך, א fluid, זאל מען זיכער נישט מיקל זיין. אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, הכל, סיי די חכמים סיי ר' מאיר זענען מודים, שמיתה עושה ניפול, די מיתה פון די בהמה אליינס מאכט שוין די אבר כאילו ס'איז שוין געווען א נייפל, כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן מחיים, ואין שחיטה עושה ניפול, again, א חילוק, מיתה גייט מאכן כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן מחיים, שחיטה גייט נישט מאכן כאילו ס'איז געווען אראפ מחיים, דאס הייסט אזוי, ס'איז א קולא. א בהמה וואס איז געשטארבן איז כאילו איינער שטייט דארטן מיט א מעסער און שניידט אפ די אבר וואס שאקלט זיך וואס איז דריי פערטל אראפ, so ממילא even though די גאנצע בהמה ווערט א שטיק נבילה, די אבר וואס איז מדולדל איז ניפול, ס'איז שוין אראפגעפאלן בחיים, ממילא איז אבר מן החי איז נישטא די דין נבילה. איי עס פרעגט וואס א חילוק טאמער ס'איז א נבילה, נבילה איז מטמא אבר מן החי איז אויכעט מטמא, די תירוץ איז, אבר מן החי איז נישט מטמא נאר מתורת אבר, דאס הייסט נאר טאמער ס'דא גידים, עצמות, veins און ביינער און פלייש דעמאלס איז עס מטמא, ווייל טאמער מען שיילט אפ די פלייש אליינס פון א אבר מן החי איז די שטיקעלע פלייש עט בלייבן ריין, מה שאין כן אויב ס'איז א רעגולער נבילה אפילו א כזית פלייש פון א נבילה איז מען מטמא אזוי ווי די נבילה אליינס, קומט אויס ווען מען זאגט אז מיתה עושה ניפול איז א קולא, די אבר האט נישט קיין דין אזוי ווי רעגולער נבילה נאר ס'האט א דין אזוי ווי אבר מן החי. לייגט ער אבער צו ואין שחיטה עושה ניפול, טאמער איז דא א אבר מדולדל און מען שעכט די בהמה האט מען נישט געזאגט אז ס'איז כאילו א מענטש שטייט דארט מיט א מעסער אין די צווייטע האנט ער שניידט עס אפ, ס'איז אזוי ווי אבר מן החי, מען זאגט נישט אזוי, נאר וואס דען די שחיטה גייט העלפן סיי פאר די עיקר בהמה מתיר צו זיין באכילה און אויך פאר די אבר המדולדל מטהר צו זיין מיט די נבילה. מאי עסקינן, וויאזוי רעדט מען דא? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז מען רעדט ביי א פאל פון ביי אבר די איבר א אבר פון די איבר וואס שטעקט זיך ארויס, וויאזוי קען זיין ס'נישטא קיין מחלוקת טאמער די שחיטה איז עושה ניפול? מיפלג פליגי, אונז ווייסט מען פאר א פאקט אז ר' מאיר און די חכמים דינגן זיך בפירוש לגבי דעם אין אונזער משנה, טאמער די שחיטה גייט מטהר זיין אזא אבר מיט די נבילה, אדער די אבר הייסט כאילו ס'איז אראפגעפאלן פאר די שחיטה און די שחיטה גייט נישט גייט עס נישט include ן. אלא נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן מ'רעדט נישט וועגן א אבר נאר ביי אבר דבהמה, מ'רעדט וועגן א אבר וואס שאקלט זיך וואס פאלט אראפ פון די בהמה אליינס, רבי יוחנן לערנט אונז רבי מאיר און די חכמים זענען מסכים לגבי די דין פון די אבר, אויב מ'שעכט די בהמה קוק איך אן די אבר like it's connected to the body און ממילא איז עס אינגאנצן טהור, אזוי ווי די צווייטע וועג פון רבי יוחנן אויבן. אבער אויב איז די בהמה געשטארבן אן קיין שחיטה קוק איך אן די אבר כאילו מ'האט עס אפגעריסן פון די בהמה בחייה, הייסט עס נישט קיין נבילה נאר ס'וועט הייסן אזוי ווי אבר מן החי. but ס'קען אויך נישט זיין ווייל טאמער דאס איז די case, מיתה תנינא לגבי די אבר המדולדל פון די בהמה אליינס, סיי לגבי מיתה תנינא האט מען שוין געלערנט אין א משנה, און שחיטה תנינא, די דין פון שחיטה האט מען אויך געלערנט אין א משנה, און ס'איז נישט מסתבר די אמוראים קענען אונז מחדש זיין א בלוטס טראפ, א זאך וואס שטייט מפורש אין די משנה, און די גמרא ברענגט צו, ווי זעט מען די משנה? מיתה תנינא, די דין אז מיתה מאכט ניפול פאר די איברים, א אבר וואס שאקלט זיך, כאילו ס'איז שוין אראפגעפאלן מחייה, טאמער די בהמה האט געהאט אן אבר וואס שאקלט זיך, אן קיין veins, אן קיין ביינער, און א אבר מדולדל וואס האט יא פלייש, וואס האט יא ביינער, ומתה בהמה, די בהמה איז געשטארבן אן קיין שחיטה, שטייט אין די משנה, הבשר צריך הכשר, די פלייש וואס שאקלט זיך, דארף מען מכשיר זיין לקבל טומאה מיט איינע פון די ז' משקאות, כדי ס'זאל זיין מקבל טומאה, naturally without anything, גייט עס נישט זיין מוכשר לקבל טומאה, so אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, ס'הייסט בשעת די מיתה כאילו מ'האט עס אפגעהאקט מחיים, און פלייש בפני עצמו פון א מן החי, אן קיין ביינער, האט נישט קיין דין טומאה. אויב דו ווילסט עס יעצט מטמא זיין, דארפסטו האבן הכשר איינע פון די ז' משקאות. ואבר מטמא משום אבר מן החי, טאמער איז א full fledged אבר מיט ביינער מיט פלייש, איז עס יא מטמא אלס אבר מן החי, ואינו מטמא משום אבר מן הנבילה, דברי ר' מאיר. so לערן איך ארויס פון די משנה אז די מיתה פון די בהמה אן קיין שחיטה מאכט ניפול פאר די פלייש פון די אבר, פון די פאר די פלייש און די אבר וואס שאקלן זיך, און ממילא הייסט עס נישט קיין נבילה. שחיטה נמי תנינא, די דין פון די משנה אז די דין וואס אונז האבן געשמועסט אז שחיטה מאכט נישט קיין ניפול פאר איברים וואס שאקלן זיך נאר ס'גייט מטהר זיין, דאס איז אויך די נעקסטע פאל אין די משנה. נשחטה בהמה, טאמער האט מען געשחטן א בהמה וואס האט פלייש און א אבר וואס שאקלן זיך, איז הוכשרו בדמיה, שטייט אז ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה מיט די בלוט וואס האט געטאטשט בשעת'ן שעכטן דברי ר' מאיר. so היות די בלוט גייט ארויס בשעת די שחיטה טאטשט די פלייש פון די בהמה, די אבר און די פלייש וואס זענען הענגען זיך זענען connected צו די rest פון די בהמה, זאגט ר' מאיר איך קוק עס אן כאילו זיי האבן directly געטאטשט די בלוט, קומט אויס ס'איז געווארן מוכשר לקבל טומאה. רבי שמעון דינגט זיך, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט לא הוכשרו, זיי ווערן נישט מוכשר לקבל טומאה דורך דעם. so סיי רבי מאיר סיי רבי שמעון האלטן אז אויב איז דארט געווען א יד של האוכלין אויף די חלק וואס מען נוצט פאר דעם, איינע פון די ז' משקאות, ווערט עס מוכשר לקבל טומאה אפילו די פירה אליינס, even though די יד אליינס וואלט נישט געווען ראוי לקבל טומאה. so אזוי ווי ביי א עפל איז דא די stem, אדער ביי טרויבן איז דא די האלץ וואס קומט מיט פון דעם, א stem איז א קליינע שטיקל וואס האלט אן די פירה, דאס הייסט א יד. אויב דאס האט געטאטשט מיט א משקה, אפילו די פרוכט אליינס didn't touch די משקה, איז עס שוין געווארן מוכשר לקבל טומאה. so ר' מאיר האלט יעדע בהמה איז א יד פאר די שטיקעלע פלייש וואס שאקלט זיך דארטן אויף די בארעם. ר' שמעון האלט אז די גוף פון די בהמה הייסט נישט קיין יד פאר די אבר פאר די פלייש וואס שאקלן זיך און היות די דם האט נישט געטאטשט נאר אין די עיקר פלייש פון די בהמה איז נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה ממילא בלייבן זיי disqualified פון ווערן מוכשר לקבל טומאה ביז זיי אליינס גייען טאטשן איינע פון די ז' משקאות. now לאמיר מדייק זיין ער האט דא געזאגט הוכשרו א לשון רבים so ר' מאיר רעדט דא סיי צו א אבר המדולדל סיי צו פלייש המדולדל אן קיין אבר. היות ער זאגט א אבר המדולדל איז נישט ראוי לקבל טומאה לויט ר' מאיר נאר דורך הכשר, זעסטו לשיטתו ווערט עס נישט טמא קיין טומאת עצמו אלץ אבר מן החי. so אפילו ר' מאיר וואס האלט אז שחיטה העלפט נישט מטהר צו זיין א אבר וואס גייט ארויס פון די עיבור, איז מודה אז ס'וועט העלפן לגבי א אבר מיט וואס עס הענגט זיך אראפ פון די בהמה אליינס אז ס'זאל בלייבן ריין. אבער לכאורה זעהט מען שוין ביידע דינים וואס ר' יוחנן האט גע'פסק'נט, אויב אזוי פארוואס האט ר' יוחנן עס געדארפט לערנען? זאגט די גמרא אי מהאי טאמער איך וואלט עס נאר ארויסגעלערנט פון דא וואלט אז שחיטה מאכט נישט קיין ניפול נאר פון די משנה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט מאי הוכשרו וואס איז די לשון רבים וואס ער האט גענוצט הוכשרו לקבל טומאה, אבשר מען רעדט נאר וועגן די פלייש וואס הענגט פון די בהמה, נישט לגבי די אבר וואס הענגט זיך פון די, נישט מיט די ביינער, in other words כ'וואלט געזאגט לויט ר' מאיר, די שחיטה קען נישט מאכן קיין ניפול פאר א אבר און פלייש וואס הענגט זיך אראפ, ממילא די אבר איז טמא טומאת עצמו אזוי ווי אבר מן החי, נאר די פלייש וואס הענגט אראפ איז נישט טמא, ווייל די פלייש אן קיין ביינער, אן קיין veins וואס שיידט זיך אפ פון א לעבעדיגע בהמה, פון א ריינע בהמה, כדי ס'זאל ווערן מקבל טומאה, דארף עס האבן א הכשר אזוי ווי any אנדערע מאכל. וואלט איך געזאגט אז ר' מאיר זאגט די פלייש וואס איז מדולדל איז הוכשר בדמי הבהמה בשעת'ן שעכטן, די אבר המדולדל איז טמא טומאת עצמו און ס'דארף נישט האבן קיין הכשר at all. נאר כדי מ'זאל נישט מאכן דעם mistake האט רבי יוחנן אונז געדארפט לערנען באמת שחיטה אליינס מאכט נישט קיין ניפול פאר אבר אדער פלייש המדולדלים, און ממילא די אבר אליינס איז ריין ביז ס'וועט ווערן מוכשר לקבל טומאה און נאכדעם וועט עס אראפקומען מיט א מקור טומאה פון א אנדערע source. אויב אזוי וואלט איך פארשטאנען באמת רבי מאיר האלט סיי די אבר סיי די פלייש וואס הענגט זיך אראפ זענען מוכשר געווארן מיט דם שחיטה. אבער וויאזוי קען זיין אפילו א הוה אמינא אז ר' מאיר מיינט נאר די פלייש המדולדל והא הוכשרו קתני? שטייט א לשון רבים איז קלאר אז סיי די אבר המדולדל סיי די פלייש המדולדל דארפן האבן א הכשר על ידי משקה זענען נישט טמא אלס אבר מן החי. זאגט ר' מאיר די טעם איך וואלט געוואלט מיינען אז ר' מאיר האט אנגעכאפט א לשון רבים נישט מרמז צו זיין מ'רעדט וועגן די אבר און וועגן פלייש נאר מרמז צו זיין וועגן צוויי אנדערע סארטן פלייש חד לבשר הפורש מן הבהמה איינס רעדט מען וועגן פלייש וואס איז אראפגעקומען פון די בהמה אליינס, עס האט געהאנגען פון די בהמה בשעת די שחיטה, וחד לבשר הפורש מן האבר, so א חלק קומט אראפ פון די main בהמה, און א חלק קומט אראפ פון די פיס וואס הענגט ארויס, in other words, די משנה רעדט וועגן צוויי זאכן, א גאנצע אבר וואס הענגט פון א בהמה, פון א לעבעדיגע בהמה, number two איז א שטיקעלע פלייש אן קיין ביינער, אן קיין veins, וואס הענגט אראפ פון די בהמה. זאגט די משנה, ווען איך גיי שעכטן די בהמה, סיי די פלייש אליינס, גייט נישט האבן קיין דין טומאה, און סיי די אבר גייט אויך נישט האבן קיין דין טומאה, ווייל ווי אונז האלט מיר יעצט האבן זיי דין טומאה ווייל ס'הייסט אזוי ווי אבר מן החי, אבער אויב דו גייסט אראפשניידן א שטיקל פלייש פון דעם, גייט די פלייש דארפן האבן הכשר לקבל טומאה כדי עס זאל קענען ווערן טמא פאר זיך אליינס naturally without any intervention, וועט עס נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה. די גמרא איז מסביר פארוואס איז דא א גרעסערע חידוש ביי פלייש וואס קומט פון א אבר אז די משנה דארף עס דערמאנען separately, ומאי אולמיה דהאי, וואס איז גרעסער א גרעסערע חידוש פון די פלייש וואס קומט אראפ פון א אבר ווי די פלייש אליינס פון די בהמה זאל עס דארפן דערמאנען separately, סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען אז די פלייש וואס שיידט זיך אפ פון די אבר איז הארבער, פארוואס? הואיל ומטמא טומאה טומאה חמורה, אגב אביו, ווייל originally ווען ס'איז געווען connected צו די גרויסע בהמה, איז געווען טמא טומאת עצמו, מ'האט עס נישט געדארפט מכשיר זיין אזוי ווי די בהמה אליינס, ס'וואלט געהאט א דין פון נבילה. אימא לא ליבעי הכשר, אפילו נאכדעם וואס ס'שיידט זיך אפ, דארף עס שוין נישט האבן קיין הכשר לקבל טומאה, ס'איז שוין געווען qualified צו ווערן טמא, אויב אזוי דארף מען שוין נישט האבן קיין שום intervention, ממילא ווען ס'וואלט געשטאנען אין די משנה הוכשר דמיה אין א לשון יחיד וואלט געווען א סברה צו זאגן דווקא פלייש וואס הענגט אראפ דארף האבן א הכשר, אבער פלייש וואס שיידט זיך אפ פון א אבר המדולדל ווערט טמא טומאת אוכלין אפילו אן קיין הכשר. קא משמע לן, אויף דעם דארף איך האבן ר' מאיר אז ווען מ'זאגט א לשון רבים הוכשרו לקבל טומאה מיינט ער צו include בשר הפורש פון א אבר המדולדל צו זאגן אז אפילו דא איז נישט קיין טומאה ווערט עס נישט טמא אן קיין הכשר. על כל פנים, לויט וויאזוי מען פארשטייט יעצט, ר' מאיר כניסו א לשון רבים איז א רמז פאר בשר המדולדל מגוף הבהמה און פאר פלייש וואס האט זיך אפגעשיידט פון די אבר המדולדל, נישט לגבי די אבר המדולדל עצמו. וואלט איך געוואלט מיינען אז די אבר המדולדל אליינס איז טמא אליינס אלס טומאת נבילה, פארוואס? ווייל די שחיטה עושה ניפול לגבי אזוי ווי א אבר מן החי. האט רבי יוחנן געדארפט זאגן ניין, די שחיטה מאכט נישט קיין ניפול ביי אבר המדולדל אפילו לויט ר' מאיר, נאר ס'איז מטהר די אבר המדולדל פון ווערן טמא אליינס. so אפילו א אבר המדולדל איז נישט טמא ביז ס'וועט ווערן מוכשר במשקה און נאכדעם עט עס touch ן די מקור פון טומאה. קומט אויס אין די מסקנא ווי מ'האלט יעצט, דער וואס האט א בהמה וואס ס'שאקלט זיך ס'הענגט אראפ דארטן א שטיקעלע פלייש, און סיי טאמער ס'הענגט אראפ א גאנצע אבר און ער האט גע'שחט'ן די בהמה, גייט די שחיטה נישט מתיר זיין נישט די פלייש המדולדל און נישט די אבר המדולדל באכילה. וואס גייט די שחיטה יא אויפטון? אז ס'איז נישט טמא בטומאת נבילה. נאר אפילו נישט קיין אבר מן החי, ווייל מ'האלט אז שחיטה אינו עושה ניפול, דאס הייסט די שחיטה הייסט נישט כאילו מ'האט עס שוין אפגעהאקט בעודו בחיים, דאס איז די חידוש פון רבי יוחנן. אמר רב יוסף, נקוט דרב יצחק בר יוסף בידך, דאס וועט אננעמען די מהלך פון רבי יצחק בר יוסף אין שיטת רבי יוחנן אז שחיטה העלפט ס'זאל נישט זיין קיין דין טומאה, דרבה בר בר חנה קאי כוותיה ווייל רבה בר בר חנה לערנט אזוי ווי אים, ווי זעסטו אז ער האלט אזוי ווי רבי יוחנן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ווען די תורה זאגט ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, להביא האבר והבשר המדולדלין בבהמה ובחיה ובעוף ושחטן מ'האט עס געשחטן, שהן אסורין אז די אבר און די פלייש וואס הענגט אראפ זענען אסור באכילה. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן עיין ד' עמוד א', אין בהן אלא מצוות פרוש בלבד. זאלסט וויסן די גאנצע איסור וואס שטייט אז מ'טאר עס נישט touch ן און מ'ווערט טמא איז נאר א איסור דרבנן אז מ'זאל עס נישט עסן, די איסור תורה פון אבר מן החי איז נישט חל אויף דעם, פארוואס? ווייל ווען זיי זענען נאך געווען connected צו די גוף פון די בהמה בשעת די שחיטה איז נישטא קיין דין אבר מן החי, נאר וואס דען חזל האבן גוזר געווען מען זאל עס נישט עסן ווייל זיי זענען זייער ענליך צו אבר מן החי, די פסוק וואס מען ברענגט אין די ברייתא איז נישט קיין מקור צו די הלכה, ס'איז סתם א אסמכתא and that's it. לויט רבה בר בר חנה, רבי יוחנן האלט אז מדין תורה העלפט די שחיטה אפילו פאר די אבר וואס הענגט אראפ. די שיטה שטימט זייער גוט מיט רבי יצחק בר יוסף בשם רבי יוחנן אז שחיטה מאכט נישט קיין ניפול לאיברים המדולדלים ווייל טאמער ס'וואלט געהייסן ניפול אז מ'האט צוגעשניטן בחיים וואלט עס געווען אבר מן החי. ניין, ער האלט אז ס'ווערט מותר דורך די שחיטה, נאר מדרבנן האט מען גע'אסר'ט אז מ'זאל עס נישט צוקומען צו עסן. אין די פרשה פרשת דברים שטייט ובדבר הזה אינכם מאמינים בה' אלקיכם. די אגרא דכלה זאגט, די עיקר עבודה וואס א מענטש דארף זיך פלאגן אויף די וועלט איז, מיט די מידה פון אמונה צו גלייבן אין באשעפער. אסאך מאל קען א מענטש טראכטן, א מענטש קען זאגן צום באשעפער, באשעפער טייערער, איך בין גרייט צו גלייבן, אבער ווייז מיך א סימן, show me some proof, שיק מיך א שמייכל, ווייז מיך עפעס, איך וועל גלייבן, אבער ווייז מיך עפעס, נאכדעם וועל איך שוין זיין א מאמין. אבער ס'איז נישט ריכטיג, ווייל איינמאל מ'זעט שוין, איז נישט שייך קיין אמונה. אמונה מיינט ווען מ'זעט נישט, מ'זעט נישט אזוי קלאר, און מיט דעם אלעם גלייבט מען. האט משה רבינו געזאגט מוסר פאר כלל ישראל, זאגט ער, די ווארט זע איז א לשון נוכח, דו זעסט דאס, זע, די זאך, דאס. א זאך וואס דו זעסט בחוש, והדבר הזה, א זאך וואס דו קענסט זען בחוש, אינכם מאמינים בהשם אלקיכם, does not show די מידה פון אמונה, די עבודה פון אמונה איז ווען מען זעט נישט, דאס איז די עבודה בפרט בימים האלו, אין די ימי בין המצרים, מען ווארט פאר די חורבן, מען ווארט פאר א סימן, מען ווארט פאר די גאולה, מען וויל שוין זען, מען ווארט שוין אזוי לאנג אין גלות, אזויפיל יאר אזא לאנגע גלות, מען דארף ארבעטן אויף די אמונה אפילו מען זעט נישט, והדבר הזה, אינכם מאמינים, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל שוין זוכה זיין בקרוב בימינו, thank you for listening. אמן.